Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Верьялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кивӗ ҫурт вырӑнне ҫӗнӗ хваттер. Шанхай микрорайонта пурӑннӑ сакӑрунӑ ҫын ҫак уйӑхра хваттер уҫҫи илӗ. 5000 те 500 тенкӗ те. Суя укҫа тӑвакансем хӳтӗлев паллисене те ӳкерме вӗреннӗ. Ача сачӗ, ҫул ҫаврӑмӗ, кӗпер. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарти социаллӑ объектсен строительствипе паллашрӗ. Ялта пурӑнакан тухтӑрсене ҫурт-йӗр тума кредит илсен субсиди парӗҫ. Кун пирки калакан хушӑва алӑ пуснине Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗ. Унта хускатнӑ ытти ыйту пирки малалла тӗплӗнрех. Республикӑри ялсенчи медицинӑра тӑрӑшакансене пулӑшу кӳмелле, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Ялта ӗҫлекен тухтӑрсем ҫурт-йӗр хӑпартма е хваттер туянма ипотека кредичӗ илнӗ пулсан, каялла тавӑрса памалли парӑма 4% таран саплаштарма патшалӑх субсидийӗ пама йышӑннӑ. Кун пирки калакан йышӑнӑва республика Пуҫлӑхӗ ҫӗртме уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Ку ӗнтӗ район больницисенче кадрсен дефицитне пӗтерме пулӑшать, терӗ Михаил Игнатьев. Правительство членӗсем пассажирсене общество транспорчӗпе турттармалли ҫӗнӗ йӗркене те сӳтсе яврӗҫ. Халӗ тарифсене Министрсен Кабинечӗ тата муниципалитетсем палӑртӗҫ. Малашне пассажирсене турттаракансене штраф парса ҫеҫ ҫырлахмӗҫ. Пӗр-икӗ хутчен маршрут схемине тата рейс вӑхӑтне пӑхӑнмасан, кашни кварталта отчет тумасан ҫирӗплетнӗ килӗшӳсене чарса лартма та пултарӗҫ. Ҫӗнӗ йышӑнусем туни уйрӑм хуҫалӑхсен автобус шутне те йӗркелеме пулӑшӗ. Халӗ ку ыйтӑва Шупашкар хула администрацийӗнче пӑхса тухаҫҫӗ. Ҫынсем троллейбус ҫинчен маршрутка ҫине куҫса ларнӑран троллейбус управленийӗн тупӑшӗ чакнӑ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков маршруткӑсен шутне чакарма е маршрут схемине улӑштарма сӗнет. Сӑмахран, Кӳкеҫрен Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районне е Ҫӗнӗ Шупашкартан Богдан Хмельницкипе Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районне ҫӳрекен маршрут уҫмалла. Правительство членӗсем ваккӑн сутакан газ хакне те пӑхса тухрӗҫ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен кӑвак ҫулӑм хакӗ ӳсет. Малашне пӗр кубла метр газшӑн 5 тенкӗ те 17 пус тӳлемелле пулӗ. Ӳсӗм 13 пуспа танлашать. Ҫывӑх вӑхӑтра республикӑра юридици пулӑшӑвне илме меллӗрех пулӗ. Ку тӗлӗшпе Чӑваш Енре ятарлӑ патшалӑх учрежденийӗ уҫасшӑн. Республикӑри Юстици министерствин сӗнӗвне Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем пӑхса тухӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Михаил Игнатьев Ҫӗнӗ Шупашкар хулин администрацийӗн ҫӗнӗ пуҫлӑхӗпе Игорь Калиниченкопа тӗл пулчӗ. Спутник хула администрацийӗн пуҫлӑхне суйлама уставпа килӗшӳллӗн конкурс йӗркеленӗ. Вӑл уҫӑ та тивӗҫлӗ шайра иртнӗ. Конкурс комиссийӗ тата яваплӑ ҫынсем Игорь Калиниченко кандидатурине ырласа йышӑннӑ. Михаил Игнатьев ҫӗнӗ сити-менеджера шанӑҫа тухӑҫлӑ ӗҫпе тивӗҫтермелле терӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулура социаллӑ тытӑмри ыйтусене Ҫӗнӗ Шупашкар хулин аталанӑвӗ пирки калаҫрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ юлашки ҫулсенче монохулана ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӗртме сахал мар укҫа-тенкӗ уйӑрнине каларӗ. Инфраструктура аталанать, ҫулсене юсаса ҫӗнетнӗ, ҫурт картишӗсене хӑтлӑх-илем кӗртнӗ. Анчах та ку ӗҫлеме чарӑнмаллине пӗлтермест, тата та ытларах тӑрӑшмалла, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Республика Пуҫлӑхӗ строительство объекчӗсене пӑхса тухрӗ. Вӑл Шупашкарти Айхи тата Фучик урамӗсене ҫыхӑнтаракан ҫул ҫаврӑнӑшне тата Мускав кӗперне юсанине тӗрӗслерӗ. Мускав кӗперне ҫӗклекенсем халӗ ӗҫӗн чи йывӑр тапхӑрне пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫӗр сийне кирлӗ пек ҫӗкленӗ, ятарлӑ лаптӑк ҫинче тӗрев хатӗрӗсене вырнаҫтарнӑ. Подрядчиксем хальлӗхе графикпа килӗшӳллӗн ӗҫлеҫҫӗ. Мускав кӗперне реконструкцилеме пӗр миллиард та 570 миллион тенкӗ хывнине, ҫак пулӑшӑва Шупашкар хули никӗсленнӗренпе 550 ҫул, чӑваш автономине йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалласа уйӑрнине пӗлтерчӗ республика Пуҫлӑхӗ. Эпир хамӑрӑн хулана чӑннипех те юрататпӑр. Ун сӑн-сӑпатне лайӑхлатма ҫулсерен миллиардшар тенкӗ пӑхса хӑваратпӑр, терӗ Михаил Игнатьев. Кӗперӗн иккӗмӗш пайне тепӗр икӗ ҫултан сарма тытӑнӗҫ. Малалла вара кунта ултӑ йӗрлӗ ҫул пулӗ, икӗ енӗпе виҫшер. Ҫакӑ пӑкӑсенчен хӑтарӗ. Богдан Хмельницкий урамӗнчи ҫулсем вара ҫитес вӑхӑтрах ҫӗнелӗҫ. Кунти ҫул ҫаврӑнӑшне туса пӗтернӗпе пӗрех. Объекта авӑнӑн пӗрремӗшӗччен уҫма палӑртнӑ. Урамӗсем хӗресленнӗ вырӑнта вара малашне икӗ хутлӑ ҫул пулӗ. Сӑкӑт кӗперне те ҫитес вӑхӑтра юсама пуҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов. Шупашкарти Шанхай микрорайонта пурӑннӑ сакӑрвунӑ ҫемье ҫак кунсенче хваттер уҫҫи илӗ. Строительство компанийӗ ҫурта ҫӗртме уйӑхӗнче туса пӗтерме шантарать. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков паян строительство вырӑнӗнче пулчӗ. Шанхай микрорайонта ирӗк илмесӗр 282 ҫурт тунӑ. Вӗсен вырӑнӗнче халӗ ҫӗнӗ микрорайон ҫӗкленет. Строительство организацийӗ вӗсене пурне те хваттерпе тивӗҫтерме шантарнӑччӗ. Паянхи куна 198 ҫынпа килӗшӳ алӑ пуснӑ. Вӗсенчен 19-шӗ компенсаци илнӗ, ыттисем хваттер тума килӗшӳ алӑ пуснӑ. Ҫитес ҫул вӗҫӗччен пурте хваттер уҫҫи илӗҫ, шантарать строительство организацийӗн ертӳҫи. Хальлӗхе мӗнпур объектра ӗҫсем графикпе килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Анчах хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков машина вырӑнӗсем ҫителӗксӗр пулнине каларӗ. Ку ҫитменлӗхе пӗтерме шантарчӗҫ. Унсӑр пуҫне хальлӗхе килӗшӳ алӑ пусманнисем те пур-ха. Кун пеккисем 80 ҫын. Хӑш-пӗр ҫурт ҫумӗнче ҫӗннисене, нумай хутлисене ҫӗкленӗ ӗнтӗ. Вӗсем тирпей-илем кӗртме чӑрмантараҫҫӗ. Анчах хӑйсен ҫурчӗшӗн ытла хаклӑ ыйтнӑран хальлӗхе вӗсемпе калаҫса татӑлма май ҫук. Юлнӑ 80 ҫурт хуҫисем хушшинче килӗшӳ алӑ пусас текенсем те сахал мар. Халӗ тӑвакан позицисенче пысӑк калӑпӑшлӑ хваттерсем ҫукран вӗсемпе кӑшт каярах тӗл пулма калаҫса татӑлнӑ. Ҫынсене ӗҫ тӑсӑлса кайни пӑшӑрхантарать. Строительство организацийӗ хӑй сӑмахне тытма шантарать. Вӗсемпе ӗҫлекен страхлакан компание Раҫҫей банкӗ хӑй реестрӗнчен кӑларнӑран вӑхӑтлӑха килӗшӳсем алӑ пусма чарӑннӑ. Урӑх страхлакан компанипе ӗҫлеме пуҫласанах килӗшӳсем алӑ пусма тытӑнӗҫ. Ку ӗҫе ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Родион Архипов, Игорь Зверев. Суя укҫапа удаваннисен йышӗ ӳсет. Кӑҫалхи 5 уйӑхра кӑна 90 преступлени тупса палӑртнӑ. Суя укҫана ятарлӑ приборсӑр палӑртма пулать-ши? Кун пирки паян Чӑваш Республикин Шалти ӗҫсен министерствинче каласа пачӗҫ. Мускав е ытти хулана ӗҫлеме каятӑн та ӗҫ укҫи вырӑнне суя мелпе хатӗрленисене илсе килетӗн. Вӗсене ӑсталакансем ытларах чухне Ҫурҫӗр Кавказран тухнӑ ҫынсем, пӗлтереҫҫӗ Шалти ӗҫсен министерствинче. Компьютер технологийӗсем ҫӳллӗ шайра пулнӑран ултавҫӑсем укҫана чӑннинчен кая мар пахалӑхпа хатӗрлеме вӗренсе ҫитнӗ. Ҫапах та тимлӗ пулсан суя укҫана асӑрхама пулатех. Чи малтанах хут укҫа ҫинчи патшалӑх гербне тишкермелле. Енчен те вӑл ҫутӑ ҫинче тӗсне улӑштармасан сирӗн алӑри укҫа суя. Ятарлӑ лупӑпа тинкерсен чӑн укҫа унта вырнаҫтарнӑ ЦБ РФ саспаллисене вулама пулать. Суя укҫара вара ку йӗр ҫинче нимле саспалли те ҫук, хулӑн йӗр ҫеҫ. Суя укҫа-тенкӗн 85 процентне ытларах суту-илӳ учрежденийӗсенче тата банк уйрӑмӗсенче тупаҫҫӗ. Ахаль ҫын аллине лекме пултарать ҫак укҫа. Алла лексен суя укҫапа усӑ курма юрамасть, мӗншӗн тесен уншӑн уголовлӑ мелпе айӑплама пултараҫҫӗ. Укҫа-тенкӗ суя пулнине кашни ҫын хӑй пӗлме пултарать. Ҫавна пӗлме укҫа-тенкӗн номерне алпа чӗрнепе хырсассӑн вӑл уйрӑлать, краски унӑн хӑпӑнать. Суя укҫапа преступниксем ытларах киосксенче, лавккасенче, заправкӑсенче тӳлеҫҫӗ-мӗн. Ҫаврӑнӑшра 500 пин тата 5 пинлӗх купюрӑсем ытларах пулин те юлашки вӑхӑтра 5 тенкӗлӗх тимӗр укҫа тата СШАн 100 долларлӑ хут укҫи те пур. 5 пинлипе 500 тенкӗлӗх ҫеҫ мӗн те пулин туянаҫҫӗ вӗсем. Суту-илӳ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем валли Шалти ӗҫсен министерстви ҫине-ҫине вӗрентӳ семинарӗсем ирттерет. Апла пулин те йӗрке хуралҫисем ҫынсене сыхӑ пулма сӗнеҫҫӗ, иккӗленсенех полици уйрӑмне пӗлтермеллине асӑрхаттараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов. Кӑҫал ҫулла республикӑра ҫирӗме яхӑн Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑрту иртӗ. Вӗсенче паллӑ спортсменсене курма та, хамӑр республика командине хавхалантарма та май пулӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 20-мӗшӗнче ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ уҫӑлӗ. Тепӗр 5 кунтан хӑвӑрт утас енӗпе ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑрту пуҫланӗ. Утӑ уйӑхӗ вара маунтинбайк спортне килӗштерекенсемшӗн кӑсӑклӑ пулӗ. Ҫак ӑмӑртусенче Бразилире иртекен Олимп вӑййисене хутшӑнакан ҫӗршыв командине палӑртӗҫ. Унсӑр пуҫне Шупашкарта Паралимпиадӑна каякан командӑсен йышне те йӗркелӗҫ. Ҫак кунсенче япӑх куракансем ҫӑмӑл атлетика енӗпе ӑмӑртнӑ. Ҫӗртме вӗҫӗнче тӗрев аппарачӗ пӑсӑлнипе сусӑрланнисем тупӑшӗҫ. Утӑ уйӑхӗнче ухӑпа перекенсем. Тӗрлӗ шайри ӑмӑртусем республикӑри районсенче те пулӗҫ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер йывӑр.